Anto ora ku e staatssecretaris, sekretario di estado ku ta Van Huffelen a kontestá, bo no ta publiká. Anto e ta bisa den e e loke ku ami a lesa ku ta sali riba dossier koninkrijksrelatie punt nl ku ta bini un konferensia di trabou. No ta bini ningun negosiashon tokante polítika i maneho di e isla. Pues Dikon bo ta bisa esei? Pasobra ta aparentemente bo tabata kere papia di struktura estatal, pero bo ta bisa no ta bèrdat. Anto eseinan bo ta trese konfushon den pueblo. I si bo bisa nan e kos no ta bon, kisas nan ta rabia ku bo. Pero esei no ta importante. Importante ta ku bo ta bai riba e echonan, riba e puntonan ku ta bini dilanti. I pa e konferensia di trabou Tambe tin pará den karta ku ta e presidente di Hof, ku ta señor Maurits de Kort, ta bai presidí e reunion. Pues, e staatssecretaris ta habrí ku tur hende kiko ta bai pasa i kon e werkconferentie lo bai tuma lugá. Pues, esei mi ta sinti falta di nos representantenan. Pero, ya, tin modo di hasi ku nos ta suidadano, nos ta biba na Boneiru, nos ta mira ku tin kosnan ta bai dilanti pa miembronan di Konseho Insular, pero tin puntonan hopi esensial ku e pueblo mes no ta haña atenshon sufisiente i nesesario. Esei ta mi ta mi doló ku e ku loke ta pasando riba nos tereno di administrashon na Boneiru.